Bilo je vedro ko san. Buni se glas tada stvori kraj nas. Grom, grom. Daj njemu se miješam, pričam ja. Oprosti ljubavi daj ti. Bruno kaže kišiće. Što mu to treba? Na riječi da ja sumim se. Abuela nije to htjela. Svadba nam je uragan. Jako sretan dan jedno znam. Nemoj spominjat Brunu. Ne, ne, ne. Nemoj spominjat Brunu. Mene primi strah kad Bruno šapće ili brblja. Uvijek čujem njega kako muca ili mrmlja. Govori da svima preti pa na mračno dno. Njegovo je san ime vječna mrlja. Ljudi ona Abuelu uvijek nešto zabrlja. Svi se boje kletve jer im nije jasno to. Jel ti jasno to? Mračan je lik kao štakor mrk. Tvoj će mamit krik dok mumlja u brk. On ti krade san i sao ima plan. Nemoj spominjat Brunu, ne, ne, ne. Nemoj spominjat Brunu. On reče za ribicu nek spremam grob. Ne, ne. On reče da debljam se ide mi sa drog. On reče opašeti svaka vlas od pčelam sam to. Što reče on to je sudba, to je to. Reče mi da moj život je cvijet i sve snažnija postajem ja. Reče mi da osvojit ću svijet jer mi sretna zvijezda svud sja. Evo Marijano dolazi. Reče mi da će dečko mog zna biti sretan moj. Obećan je drugoj koga ga čuje. Hej ti, od sad da ti ne čujem glas. Jel da čujem sad? Joj Bruno, taj čudni Bruno. Ja moram saznat sve o tom Bruni. Ne želim laž, sve mi reci Bruno. Isabela, tvoj dragi stiže. Ma zašto spominjem